Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon Timon Marak Vlog channel-ona. Ripengrang, da·alo nikenggen ang baksa nonorang donga. Aro Nitoamo, A·chik dress-ko gana nibo bilongen, sile niktokenga ia nonomangko. Mo, indakpile traditional-ko gana nibo.